Non neli kedo lake West Karbi Anglong Dongkamukam, West Karbi Anglong Labour Union asai hem along, lapen pini bangso chihut chiput along nelitum West Karbi Anglong Labour Union ahin pen asapso vet sitame Karbi Anglong arat do-an aphan kapachini ponji aphansi nelitum chihut chiput asai pat ajai mek pado ponlo lapen lapu alangli West Karbi Anglong Labour Union along President lo, kardom, lapen kardom aphanta. Alangli abangke Secretary lo, lapen alangli abangke membership chon alang. Lasi pini non aphrangsi neli President West Karbi Anglong Labour Union aphan karju pon ingtung kechengsi. Alangliphan lamthe isi arju pon ingtung. Lapen nanglimen nangchethan ik tha te. Kardom, nelimen ke Manav Kramsa, neli hem ke dak Dongka Langhat. Lapen nangli kopi arpu lo? Neli dak West Karbi Anglong District along neli President lo. Lapen la West Karbi Anglong Labour Union pu nanglitum komantu aningkan si amei hangpathek ponlo? La nelitum dak West Karbi Anglong District along nelitum Labour Union amei hang kapathek pon ke ningkan suri hini ra ingkoi ra ingkoi aningkan si amei hangpathek pon lapen achiklo abangke Paipai tarik kethom. Lapen nanglitum la West Karbi Anglong Karbi, West Karbi Anglong Labour Union pu sengdet aphi nanglitum rat atum aphan kopilo keme kevanpi ke? Pini a-development lason kevanpi dolo ma nanglitum? Nelitum ke la dak West Karbi Anglong aphan abangke nelitum la isi keseng pon abang padolo lapen ke neli pen isi dak keseng pon abangke Longpon dolo lapen neli ladak membership sitame neli kipi pon pen an aphan dolo kipi pon. Do la sorkari borom ra NOC sitame doni pusi neli. Labangso I card kabonai lake pinso chot ma so-arlo atum ta bonai longlo labangso I card abangke? Labangso I card abangke pinso det aphan pu kalilo, arloso ta do nangpo lapen ke arloso ta pinso ta ningkan kre-nerkep abangke chok nangpo. Lapen labangso ID kabonai lake voter ID le do chot ta bonai pon longpo ma? Labangke voter ID doning lapen PAN card doning lapen Aadhaar card abang doning. La photo abangke? Photo abangke stamp size isi lapen ke dak photo la passport abang takni isi abangke standard form aphan lapen isi abangke nelitum ka-receipt aphan lapen register along lapen isi abangke la I card along aphan. Labangso laso Labour Union lake ladak West Karbi Anglong chot si amei hangpathek ma mate prekjam prekjam adim ta dolo ma lapen labang konatlo labang a-headquarter, a-head branch labang nangpachini tha te. Nelitum dak West Karbi Anglong abangke ladak Dongka Langhan alongsi West Karbi Anglong District ke office lo lapen nelitum labang dak laso asai hem lo lapen ke nelitum ladak nelitum labangso West Karbi Anglong pen aro keseng pon abangke dak Longpho an ke nelitum seng pon lo dak Dongka pen kecheng lok abangke Kheroni lapen Jirikindeng lapen dak Kolongna along sitame nelitum aro seng damlo lapen ke dak Satgaon along sitame aro seng lo nelitum. Lapen la Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nanglitum aphan kopine ardi nangkepidun dolo ma labangso aputhak ko? La dak nelitum West Karbi Anglong Labour Union aphan abangke council hoi pen abangke nelitum aphan nangchingki abangke avelang lasi nelitum aphan nangchingki asonte mesenji pusi nelitum kedo-an arat sitame nelitum alanglitum aphan sita chiningrilo lapen ke alanglitum nelitum West Karbi Anglong lapen nelitum la Karbi Anglong aphan sitame alanglitum nangmatha ponpo pusi nelitum ning thepon parlo labangso alanglitum nangtheklonglo pulote. Nelimen ke Borthong Kro, angpen pu West Karbi Anglong Labour Union along a-secretary lo. Ansi ne rat aphan choningri kangtung abangke lapuson lo. Mane ilitum dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen pusitame angtan kechongdat dam la aphai chechinine, nelitum chongdat dam, komat ma ne chongdat dam, koson son ane chinine. Non itum la union chepado nangkok abangke lason lo. Dak jongsi itum along membership nang-enlo pulote netum along ke la-an atum ke chongdat damlo. Bo abang ke netum ta chechini khakpo. Anpen nangta chongdat dam kesung ahut pu tame itum dak pen Labour Union pensi cherap dun longpo pusi netum bangso abang, Labour Union abang ke amahang pathek nangkoklo. Athema ilitum along angtan pen chongdat atum ta do. Anpen dak kachongdat atum ta do. Bonsitame ilitum alangtum abang ta dhorok dak chongdat dun longle pupo dam nangkok kati abang ke lalo. Keklem kedam abang a-hisap chechinine det apotlo. Dak bang an arat si laso ala a-contractor mate kene atum along kereng dunji ma laso aphai abang chechini abang det. Athe laso chechini det abang ke netum isi angkling isi abang durapet longledet apotlo ansi nelitum abang la union atum abang ke lake angkling isi kedo-i aphansi itum amahang patheklo ansi la rat atum nangta membership abang nang-endun pensi chongdat chotelo po pusi neli ahin pen ke rat aphan abang ke than pachinidun. Karbi Anglong Labour Union sengdet aphi rat pen nanglitum aphan mesenlo pu amat na kopilo kemesen pidun nanglitum aphan? Nelitum aphan la Labour Union aphan abang ke la Karbi Anglong along sitame neli penang ading kedam dolo, amatsi alanglitum nangpachinidun ateng abang ke adhok atum abang ke la isi mane ladak Labour Union aphan la itum Karbi Anglong ladak West Karbi Anglong aphan nangpachinidun abang ke lalo je, mesenlo pu nai pudun atumsi ke-onglo sitame mesenlo pu nai pudun pusitame alam abang ke ningje chot lapen akam nangklem dunde atumsi ke-ong. Lapen nangli rat aphan kopi nangning kehang pensi lapuson kachingthur asai nangli klempon nangtung alam abang ke? La neli mane labangso Labour Union aphan neli Karbi Anglong arat aphan isi pachini lapen isi kachinghon ajoksi neli labangso dak itum West Karbi Anglong lo, ilitum Karbi Anglong aphan sitame neli patir pipon lapen laso abang ke neli aphrang sitame lason akesung kachetong nang do, amatsi neli labangso asai abang ke neli dak West Karbi Anglong along sitame ning kehang abang la Karbi Anglong arat aphan sitame labangso Labour Union aphan nelitum keklem ponji aphan ining hanglo. Lapen nanglitum labangso Labour Union sengdet aphi nanglitum belek belek prekjam pen kevang atum aphan labangso itum West Karbi Anglong along kam nangchepaklem, kam nangklemdunji atum aphan nanglitum kopine hang, ID kehang pon lason dolo ma nanglitum? Lasi non ilitum labangso angtan pen kevang a-labour atum aphan abang ke dak nelitum law alongsi nelitum dolo, labour law pu do nelitum, lasi ladak India aso an abang ke kachongdat aphan abang ke dak nelitum Karbi Anglong. Itum la West Karbi Anglong Labour Union pu sengdet aphi pen la keche aso mate angtan pen kevang keklem kedam la keklem atum labangso la West Karbi Anglong nangkeklem atum aphan nanglitum kopine ID tame lason kehang pon pado ponlo ma nanglitum pen? Kalang lo, nelitum la membership card abang ke labangso dak West Karbi Anglong along sitame angtan pen kevang a-labour atum aphan kachongdat abang ke India aso an abang ke chedam cherang long sitame isi membership card jongsi nelitum ave pulote labang ke nelitum klem longledetpo. Athema membership card abang do-et nai lapen ke ilitum membership card jongsi ave pulote ilitum heloving heloving le damde do pulo le kedam sitame lason akesung dokokji apotsi ilitum dak West Karbi Anglong Labour Union pen la kachongdat arat aphan sitame nelitum kapachini abang ke membership card do nangji pusi nelitum pachinilo. Athema ilitum membership card dolo pote isi methang aphan tame kerai pon kom longpo. Lapen ke nelitum la angtan along kachongdat atum sitame do, Bangalore, Chennai, Kerala, jo lason kachongdat atum sitame angtan along do sitame haladak ta membership card hang. Lasi neli sitame aphrang ke lapuson kedam long adim dolo apotsi dak nelitum dak Karbi Anglong arat aphan kapachini abangke la membership card pen jongsi ilitum dak ilitum dopon lok lote, lasi la-an sosi kadokave arat tame ilitum chingthur longji pusi nelitum, neli labangso isi pachini. Lapen bang, labangso ID kaselamji aphan nanglitum ningkan ko-an arta aphan abangsi nanglitum kechak po labangso ID kabonai aphan? Labang membership card aphan abangke voter ID do nai lapen ke. Kali kali ningkan ko-an lo mane? Labangke arta abangke ningkan 18 pen abat do nai lapen voter ID kedo si nelitum ladak piponji lapen ke kacharlibom atum aphan abangke nelitum dak kam keklem along pen abang nelitum piponpe, athema kam keklem lote kam keklem atum lapen ke student lote abang student atum si dovetlo. Lasi nelitum la kam keklem atum an abangke ningkan 18 pensi nelitum kedoponji lapen voter ID dovek, voter ID jongsi ave pulote